Maa ni yɛli maa, Nti ka di ku di teema la yɛtɔɣ shɛli n suhila afanima, paastanima ni nanima ka yi zaŋ Naawuni suhibu, yi pun suhira, amaa ka di kpaŋsi Naawuni suhibu pam. Dabisi ŋɔ sunsuni, yɛtɔɣ shɛŋa n-niŋda ka di mali dabiɛm. Chɛ a ni na suhi gaafara di yi leegi ka lala yɛtɔɣili maa yi paag a ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Naawuni pii kuɣili dihi a suhi. Ti mi ni di kamani di biɛri pam. Yi kpahim dabisi ŋɔ sunsuuni ka di nyɛla paɣa dɔɣiya ka kani, paɣa tuhi kpalim, paɣa kpalim ya. Di galisiya pam dabisi ŋɔ sunsuuni. So beni o dɔɣimi ka kani, so beni o kuli woli nimi ka Naawuni ti ka o tuhi kpalim. Di zooya pam balinli goli ŋɔ sunsuuni. Nanima, ti suhiriya ni yi suhi ma. Afanima, kpaŋsimiya yi pinsura. Paasanima, suhimiya. Tindaamba, balimmiya tiŋgbana. Di beni pam. A mi a bi gbaai chibi maa, a ka a yɛn yɛli li shɛm because di pirigi li, di pala yiŋ ka bɛ dɔni o, di mi pirigi li niŋla ashibitinim puuni. Di pirigili niŋla ashibitinim puuni ka di zaa bi yila shɛli pala. N daa yɛlila yɛltɔɣa shɛli kpe ka di nyɛla ninkuri so daa call ma yɛli ma ni n ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ni tɛhi waɣila la ni ni tooi nya yɛltɔɣa shɛli ni yɛli maa. N na mi n yɛli li kpɛŋ ŋɔ ti ʒi saha shɛli ŋɔ so bi lan kpɛri tuma ni ka di nyɛla o suhu m-be tuma maa ni naɣila o ba n-nyɛ kpɛm bee o daŋ n-nyɛ kpɛma ka kuli piigi a gba ʒi kpɛŋ ŋɔ deemi yɔri. Ka o suhu ni bɔri tuun shɛli ni ka o chaŋ. Nyama, so beni o bela sooja tuma ni ka o suhu ni bɔri shɛli m-bala. Opportunity ka o niriba ku nya ka bɛ bɔri so ŋun bɔri sooja tuma ka mali di niŋgbuna ka za di zaa. Nyami o ka o kana ti be nimaani Ghana niri n-nyɛ o ka o qualify zaŋ o ʒili ni a ni kuli ka so maa a napɔŋ ku noli a noli ku toli. Bɛ yɛn piila ŋun kuli bi bɔri li n-zaŋ o na ti ʒili nimaani. Di pa shɛli chance maa ni lɔri di lula chairman nuu ni ka o kɔhi. Bee ka o piritiri o niriba ka bɛ zaŋ chaŋ ti pii ŋun ku je, o ku ʒimi, ŋun di wuli pasi o chaŋmi ti niŋ teaching ka bɛ di neediri o sokaya ni o kana ti wuhi shikuru ka yi kpuɣi o chaŋ ti niŋ sooja tuma ni ka o je sooja tuma maa, wula ka o yɛn tum li viɛnyɛla? So be o na ʒin gbi zahazahali ni n-bɔri ni n-ti leei poliŋga ka ku ʒiya ka bɛ ti call o paati kpɛm ti call o, malimi shili a yɛn chaŋla police training. A tɛhila lala nira yi kani o ni tooi bɔri ni o tum polin tuma din tu ni o tum li shɛm? Ti shɛba ni ʒi kpɛŋ ŋɔ ka yi lihiri ti ka ti tumdi tuma maa bɛ ti ni ni kul yiɣisi, man ni kul yiɣisi ni m bilim ni, man nia pun nyam Naawuni ti chɛ ka n ʒi biɛhigu ni n-zabira kaman n yɛri salo yɛtɔɣa m-be salo tooni ni tooi m-pahi soli ka niriba doli. Lala m-pun nyɛ man tɛha. Man ŋɔ bi ku dɔɣi ma ka n zuɣu kul pɔbigi na. Lala m-pun nyɛ ma ni. Di zuɣu man ni be luɣili kam m bɔri ka m bela tooni like m pahiri soli ka niriba doli. Because m bɔri ni saha shɛli kam n nya niriba ka bɛ mali suhupiɛlli kaman ka n beni n nya niri ka o suhu saɣim. Din chaɣ ti shɛba ti kpe ka yɛri yɛtɔɣa ka di ŋmanila kamani ti bela tinsi maa puuni because a mila a nyɛla tiŋkpan bia ka mi biɛrim shɛli din be tiŋkpansi maa. Kul lihimiya bakɔi ŋɔ sunsuni, paɣa tuhiya kpalim, paɣa tuhiya kpalim, paɣa tuhiya kpalim, a ku tooi kali li. Di zuɣu ka m pun daŋ suhi adua yɛli shihi sokam, Naawuni ŋun pii kuɣili dihi a suhu, Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. Amaa di ni pirigili niŋ la ashibitinim puuni ka yinsi ka bɛ dɔɣiri ka kpali niŋ o ashibitinim puuni boli tahili. Because bɛ ni pii so ka o nyɛ paɣiri so tɔɣinni maa, o na ʒini gbihi zahim zali ni o yɛn ti nyɛ paɣiri so, o suhu ni bɔri shɛm ka o yɛn tumda. Bɛ ni pii so ka o nyɛ dɔkta maa, di pa shɛli o na ʒini bɔri dɔkta tuma dahin shɛli, o nyɛla chance chaŋ ti tum li maa. Amaa Naawuni ni kuli nam so kam ŋun yiɣisina ka kuli nyɛla ŋun nia kuli nyɛ m-bɔri ni ti leela dɔkta, m-bɔri ni ti leela nurse, bɛ kuli benimi biɛhigu puuni ka di nyɛla ŋun ni kuli yiɣisi hali a bo a nyin tim o, nyin kpuɣi o chaŋ ti ʒili training college ka o naai college ka a post o shikuru o ku chaŋ. N ku mi girl so ka o naai training college zuŋɔ paai di paai yuma anii ka bɛ post o ka o zaɣisi chani ni hali ka sabi ni ŋun bi bɔri teaching because ka m bɔhi o wula ka o ni o yi chaŋ yaa o bi yɛn wuhi o suhu karinni o ʒi yiŋa. M mi o, o ku ʒi yiŋa bipuɣimbila. Zuŋɔ 8 years ka o naai college. Ka ku yɛli ni hali bɛ ni yɔr o ka o sabiri gbana n-yɛra ni bɛ ku yo o ka di kana ka o sabi gbaŋ n-chaŋ nti yɛli ba man ka fili maa man bi tumda, di zuɣu yi yɔri ma ŋɔ man ku tooi yihi yɔri maa. All the time bia maa sabirimi. Because bɛ ni tahi o yaa o ku tum, o mi je ni o di amaana. Din chɛ ka a ku nya ka niriba kpiri bee ka paɣipuhinim ku kpiri kpir shɛŋa bɛ ni kpiri dabisi ŋɔ maa sunsuuni maa. Ti mi ni Naawuni yiko beni oo. Ti zaa mi li, Naawuni yiko beni, amaa kum shɛŋa beni ka ti kpiri li m-po Naawuni, ti, tinima, ti ninsal taba. Ku kali ni yɛn kala bakɔi ŋɔ sunsuuni, paɣa puu lan tuhiya kpalim, paɣa puu lan tuhiya kpalim, paɣa puu lan tuhiya kpalim. N ku tooi kala li bakɔi ŋɔ goli ŋɔ ni. O dɔɣiya ka bɛ zaŋ o kuna yaŋa ka complications ka bɛ zaŋ o labi ka o ti kpalim. O na be tuhibu ŋɔ puuni nti tuhi kpalim. Di yaɣiya a yiŋa, a fɔŋ ni, a daŋ ni, a simnima, di beni. O suhu ka tuma maa ni, o kuli nyɛla chance ka o ba zaŋ o chaŋ ti ʒili, ka paati zaŋ o chaŋ ti ʒili, ka naa zaŋ o chaŋ ti ʒili, ka o suhu ni bɔri shɛli m-bala. Imagine a zaŋ so na ti ʒini kpe ni o niŋ lahabali sabbu, to o ku gabi niriba ka yiɣisi, din ka o yɛn yɛli. Ka din ka nanim niŋda, din ka politicians shɛba ban kumdi saha shɛli kam pɔri Alikuraannim ni baabuya ni yi gari tiŋgbana ŋɔ tooni yi mali li maa, din ka yi niŋda. Yi tiɛha yi ni pɔri Alikuraan shɛŋa ka yi yɛlimaŋli ka yi suhuri ni maa, din chɛn ya? Di ku tooi chɛn ya dahin shɛli, domin ninvuɣ shɛb kpiya ka bɛ gbela gbala maa puuni ka gbibi yi taya. Din niŋdi biɛhigu puuni m-bala. Di niŋ a nyaɣisim o, di bi niŋ a nyaɣisim o, man ni yɛli shɛli ŋɔ n-nyɛ li. M bi bɔri ni di niŋ a nyaɣisim ka n yɛli di yɛlimaŋli, amaa ni kul yɛli shɛli maa, dini n-nyɛ li. A mi li.